السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنية القبول وتمام كل سن مأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول وأهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين، بأن الله الكريم يتغشاهم برحمة المغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم في الدين والدنيا والآخرة. فعلى تلك النية وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمه المتواترة وأياده المتكاثرة ومننه الغامرة، والصلاة والسلام على سيد أهل الدنيا والآخرة سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه الأنجم الزاهرة. أما بعد، قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم رضي الله عنه. Untuk materi hari ini bicara tentang nuzulul Quran, artinya turunnya Al-Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran mengisyaratkan tentang proses peristiwa turunnya Al-Quran itu dalam dua cara. Jadi ada dua cara bicara tentang nuzul Al-Quran, turunnya Al-Quran. Yang pertama, Al-Quran diturunkan dalam satu waktu, artinya jumlatan wahidatan. Di antara dalilnya adalah artinya sekaligus, turunnya sekaligus. Dalilnya adalah dalam surah Ad-Dukhan ayat 3. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Artinya, sesungguhnya kami menurunkannya Al-Quran pada suatu malam yang diberkahi, dan sesungguhnya kamilah yang memberi peringatan. Dalil yang kedua, Al-Quran surah Al-Qadar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami telah menurunkannya Al-Quran pada malam kemuliaan, yang malam Lailatul Qadar. Dalil yang ketiga, surah Al-Baqarah ayat 185. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkum asy-syahra falyasum. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Beberapa hari yang diturunkan, yang ditentukan itu adalah bulan Ramadan, bulan yang di dalamnya diturunkan permulaan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia, dan penjelasan mengenai petunjuk itu, dan pembeda antara yang hak dan batil. Karena itu, barang siapa di antara kamu hadir di negeri tempat tinggalnya di bulan itu, maka hendaklah ia berpuasa pada bulan itu. Dan barang siapa sakit atau dalam perjalanan lalu ia berbuka, maka wajiblah baginya berpuasa sebanyak hari yang ditinggalkannya itu. Jadi qada.
pada hari-hari yang lain. Allah menghendaki kamu kemudahan bagimu. Allah selalu memberikan kita kemudahan, bukan Allah memberikan kita kesulitan ya, atau kepayahan. Allah selalu memudahkan kita dan tidak menghendaki kesukaran bagimu, dan hendaklah kamu mencukupkan bilangannya, dan hendaklah kamu mengagungkan Allah atas petunjuknya yang diberikan kepadamu, supaya kamu bersyukur. Selalu kita dalam bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Nomor 2, Al-Quran diturunkan secara bertahap, tunggal digitan atau berangsur-angsur ya. Artinya munazzaman namanya, berangsur-angsur atau munazzaman, tergantung zamannya atau tergantung keadaan. Di antara dalilnya adalah Al-Quran surah Al-Isra ayat 106. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi 'ala muqfin wa nazzalnahu tanzila. Dan Al-Quran itu telah kami turunkan dengan berangsur-angsur agar kamu membacakannya perlahan-lahan atau tartil kepada manusia, dan kami menurunkannya bagian demi bagian. Dalil yang kedua, Al-Quran surah Al-Furqan ayat 32. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qala alladziina kafaruu laula nuzzila 'alaihil Qur'anu jumlatan wahidah kadzalika linutsabbita bihi fuadak wa rattalnahu tartila. Berkatalah orang-orang yang kafir, mengapa Al-Quran itu tidak diturunkan kepadanya sekali turun saja. Demikianlah supaya, kenapa? Supaya kami berperkuat hatimu dengannya, dan kami membacanya secara tartil, teratur dan benar. Jadi jangan sesuai tajwidnya, panjang pendeknya, makharijul hurufnya, dan ahkamul hurufnya harus sempurna ya. Jangan salah baca hurufnya dan panjang pendeknya. Dan kenapa nuzul Quran diperingati biasanya pada 17 Ramadan? Kebiasaannya diperingati pada 17 Ramadan. Kenapa? Nah, karena Imam Ibnu Katsir dalam kitab beliau Al-Bidayah kitab Bidayah wan Nihayah. Di dalam kitab tersebut Al-Waqidi meriwayatkan dari Ibnu Ja'far Al-Baqir yang mengatakan bahwa wahyu pertama kali turun pada Rasulullah SAW pada hari Senin 17 Ramadan. Dan meskipun ada juga pendapat yang lain di tanggal 24 Ramadan. Dasar dari peringatan nuzul Quran di tanggal 17 Ramadan adalah tafsiran ya, dari Al-Quran, surah Al-Anfal, Al-Quran surah Al-Anfal ayat 41. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumsahu وللرسول وولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. Ketahuilah sesungguhnya apa saja yang dapat kamu peroleh sebagai rampasan perang, maka sesungguhnya 1/5 untuk Allah, Rasul, kerabat Rasul, anak-anak yatim, orang-orang miskin, dan ibnu sabil. Jika kamu beriman kepada Allah dan kepada apa yang kami turunkan kepada hamba kami Nabi Muhammad SAW di hari Furqan, yaitu di hari bertemunya dua pasukan.
dan Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Amalan yang dilakukan saat nuzul Quran. Nah, apa yang bagus amalan-amalannya? Ya, yang pertama membaca Al-Quran, ya, membaca Al-Quran dengan istiqamah. Karena al-istiqamah itu khairun min alfi karamah. Istiqamah itu adalah lebih baik daripada 1000 karamah. Al-istiqamah itu khairun min alfi karamah. Itu yang pertama. Yang kedua, memperbanyak i'tikaf, ya. Perbanyak i'tikaf dalam masjid sambil membaca Al-Quran dan berzikir. Dan berzikir. Yang ketiga, memperbanyak salat malam dan berdoa. Memperbanyak salat malam dan berdoa. Di antara salat malam, salat isya berjamaah, salat tarawih, dan salat subuh berjamaah. Itu paling kurang, paling minimal sudah. Nah, tujuan melakukan amalan di malam nuzul Quran adalah memperbanyak salat dan berdoa, karena dalam peristiwa nuzul Quran menjadi titik penting dalam kehidupan Rasulullah SAW, dan Al-Quran sendiri menjadi mukjizat terbesar Rasulullah SAW. Jadi Al-Quran adalah mukjizat Rasulullah SAW. Ya, sekian. Mudah-mudahan dapat mengamalkannya, dan mudah-mudahan dapat ilmu yang bermanfaat. Selamat dunia akhirat, iman sempurna, semua hajat kabul. Ma'ana al-kaniyah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فارق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. اللهم إنك أنت السميع العليم وعلينا إنك أنت التواب الرحيم. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.